Abole koi chal khukhe gari te nangnai, o, sumsa ha. तो मारो काफी से। आपने ट्राई किया जो पानी नहीं है बोल के? हम लोग ऐसा सुना है, मतलब। ऐसा सुना है तो आप लोग ट्राई करो ना। रुपये का पानी खरीदता है। आप लोग ट्राई करो। एक एक टैंकर का सर 1000 रुपये से ऊपर। वो तो मालूम है, लेकिन वो तो आपका लिए है ना। वो तो, सुनिए, सुनिए, वो तो पब्लिक के लिए नहीं खरीद रहा है आप। हाँ? वो तो वही पानी पब्लिक को भी देता है। वो तो आपके लिए खरीद रहा है, आपके लिए खरीद रहा है। लेकिन मैं क्या बोल रहा है, यहाँ पे आप लोग 3, 4 या 5 साल के बाद आप लोग काम खत्म होकर चला जाए, तो पहले इधर में पीने का पानी है पब्लिक का। हाँ। अभी आप लोग मिट्टी खोद के पानी निकाल, पानी पूरा मिट्टी के नीचे आ गया। अभी इन लोग को उसको देखेगा। 5 साल के बाद आप चला जाएगा तो वो लोग कहाँ से पानी पिएगा? सफा कर सकते हैं हम लोग। सफा करो या जो भी करो, इन लोग के लिए पानी के लिए एक आप लोग करो। बोल रहा है कि रिटेनिंग वॉल गिर गया है। कौन सा जगह? क्रैक हो गया है। कौन सा जगह? आप लोग ने पूरा गड्ढा नहीं किया, आप लोग ने नया मिट्टी डाला, उसको गड्ढा किया, उसके ऊपर रिटेनिंग वॉल किया। ओरिजिनल सॉइल में आप लोग गड्ढा नहीं किया। वो कॉम्पैक्शन किया है ना सर? नहीं, नहीं। उसको कॉम्पैक्शन अभी सुनो, ये है सर, 20 मीटर। नहीं, नहीं, सुनो, सुनो। कैसा बनाएगा? सुनो, ये है ओरिजिनल मिट्टी, ठीक है? आप इसको गड्ढा नहीं खोद के आप लोग ने क्या किया, यहाँ का मिट्टी लिया, उधर में डाला, फिर गड्ढा खोदा, फिर रिटेनिंग वॉल किया। उसको कॉम्पैक्शन किया है ना अच्छा सा। उसके बाद हम लोग का टर्फिंग करना तो है। फिर ये इस बारिश में फिर ये क्यों हो गया? बारिश में इतना कहाँ गिरा? एक भी नहीं गिरा। क्रैक हुआ है। कहाँ में? सारे में तो ये मत आओ। कौन सा टाइम? चलो, देखते हैं। आप लोग अभी, मैं आया इधर में, आप लोग बोल रहे हैं, ग्राम का आदमी बोल रहा है, आपका लेबर जो नाइट ड्यूटी देता है, रात को किसी के घर में घुस के टॉर्च मारता है, क्यों? एक दिन हुआ था, बोला था। तो एक दिन नहीं, अभी भी हो रहा है, बोल रहा है। अभी तो नहीं होगा सर, हम लोग तो उसको तो बोल दिया है। नहीं, आप लोग ऐसा Ta boro le pura ekdom mata se. क्या बोल रहे हैं? ये आपने इतना बड़ा बनाया, इसको सपोर्ट कर पाएगा ये? हाइट ज़्यादा होगा ना, इसलिए उसको बेस बड़ा है। नहीं, नहीं, हाइट है, वो तो है, आप हाइट जितना भी करो, लेकिन इधर में तो ये तो लूज सॉइल है। ये पूरा एग्जिस्टिंग सॉइल है, इसमें एग्जिस्टिंग रोड था पहले से। तो इसको आप इधर से तो आप गया होगा पहले। हाँ, नहीं, इसको सपोर्ट करने के लिए नहीं है। ये सब हम लोग तारपिन लगा देगा ना, बाद में हम लोग का तारपिन का ऑप्शन है। सिर्फ तारपिन ही है? हाँ, तारपिन ही। तारपिन का ही ऑप्शन है और कुछ नहीं है। हाइड्रोसेडिंग भी है। तो ये मिट्टी तो, ये तो लूज है, ये तो लूज है। नहीं, नहीं, ये तो मतलब ये ऊपर वाला जो मिट्टी है ना, ये हम लोग इधर डाला। Samaya phaio, tini ang ro berai phaimo khe Mitrojoi, hinkhe Chandipur VC ni under o, tini aro Robomoni para khe Mitrojoi o meeting khe ha, aro je joto lugurok ha ye Maharaj no ha ye ano pairi himoni, aboni wng ye ang para para thang ye, brani kma subida ma o brang link tong, tungti o brang ma tong tong, abono thang nai ye nukha. Puila khe twi, chini bo area o je msing msing area o twi kwrwi, aboni loge current kaham khe kwrwi, abo khe nini school pho kaham khe choliya, nini health center, wellness center, tini Chandipur o thangnai mi ang waitham thang ha election paiye, waitham tham no abo wellness center pho lock. Khe abo dino tini Mitrojoi o phai ha, lama pho tini bo national highway lama tang thing o, brang ro o twi, swkang o lama tang ni swkang brang ro twi sa khe kosto mosto khe brang twi nung tongmo se, tini NH bo national highway tangnai ma rok, brang abo ha luye tini brang twi manwi ang tong ha, aboni twi ye ang brang bai pho salai ha, akhe khnang bwskang o SDM bai khe meeting khe ye chwng abo solution khe ma hiye chwng haba la tong. Khe tini ro o bo national highway lama tang thing o ang ro khupola nai mi para bro, 10 theke 15 poribar tao jora o pho compensation maya kho. Khe abo mambo ye maya wng phi tong, abo pho ang para ni bro ni thing o khupo khna nai ha, abo ding o khna meeting khe ye brang je rang maya wng tongmo compensation maya tongmo abo pho daiti me ma hiye ang sanai. Akhe nai di hi ro o pho kola brang twi kwrwi ta ole kosto mosto khe brang twi nung tongbai mo se tini abo National Highway tangthingyo, abo lu, ha ludingyo, brang ma tangtha. Chwng National Highway no chaya samya, birodi khemo kauya, a ringpho, bole kaham no, lama ktor khe khe kaham no, bo se brang je twi nung tumo abo twiyo ha luye luphung tha, ang bo ye brano saha, je brani te keha twi jepho para bro twi nung nema keha khe ridi. Khe bo gari bai brang riphaio, saha rio, saha riya. Bo se bole company re tha hinkhe, lama pai tha hinkhe brang le twi ni nung phinai. Khe ang bo ye brano saha, keha permanent je moha twi nung nemani bebosta bo jonogon no khe ridi. Aboni bo ye brano pho saha, brang pho kau le riha, bwskango brang bai meeting khelainai, para brouh lasing yeno, akhe administrative pa brouh lasing yeno chwng kauma salainai, kauma salaiya brani bo twi ni solution no kare riman bo ye, chwng jepho haba la tong. Khe bono te joto takhuk rokno kaham khe tongdi, kaham kwrwng khe tonglai paidi, ta uanadi, chini Greater Tipraland pho chwng bang baluya chwng mainai, chini bubagrano pho nang aswk loge riha nang bing habi jabi kau samo abo ta khathoidi, chini bubagrano se khathoidi, bung chwngno je mohaya moha solution rinai.